yeni görünüşünü de göstereyim. Merkezin taşınmış yeri, yeni merkezi burası. Şurası İskambil Otel diye geçiyor. En ünlü otel buradaki. Tam merkezin göbeğinde. Hemen yanında böyle biraz yuvarlak bir yapı var. O da belediye binası. Şu an şehir buranın çevresinde yeniden oluşturuluyor. Madenden dolayı buranın eski şehri taşınmış. Madende çok derine inmişler ve böyle zeminde çatlaklar oluşturmaya başlamış. Güvenli olmamaya başlamış. Bu yüzden şehri taşıyorlar. Hatta bazı evler, kiliseler falan tarihi diye onları olduğu gibi böyle vinçle kaldırıp getirmeye çalışıyorlarmış bozmamak adına. Yeni yerleşim merkezi de burası. Belediye binası çevresinde yeniden oluşturmuşlar. Biz dün bu otelin altında oturup bir şeyler içtik. Güzel bir ortamı var. Böyle insanlar yemek yiyor falan. Zaten hani bir orası var ve 3 tane daha falan yer vardı. Açık. Akşam saatinde böyle 5'ten sonra hiçbir yer açık kalmıyor. Bir 4-5 tane maksimum markette dahil açık mekan vardı sadece. Bu ayakkabı Arkadaşlar şimdi... dolabı da mı başına değil? Yo. Şimdi spa'ya geldik. Şöyle göstereyim. İçeri girdik zaten. Mis gibi bir hava. Nemli nemli. Aurora Spa diye geçiyor Camp Lipan'da. Çok güzel bir ortam. Şimdi ayakkabılarımızı çıkarıp geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi spadan çıktım. İçeride hiçbir şey çekemedim çünkü insanlar çıplaktı yani. Şöyle dışarıdan bir göstereyim kimse yoksa. Burada böyle ayak masajı falan yapıyorlar. Burası içerideki alan. Burada sıcak bir havuz var. Burada dışarıda var. Burada çay ikramları falan oldu. Şöyle değişik bir body scrub verdiler. Yosunlu gibi bir şey. Vücudumdan çok zor çıkıyor. Böyle yağlı bir hissiyatı var ama sevdim yani kurutmadı. Çıkıyoruz. Bilmiyorum ışıktan görünüyor mu ama yüzümde kan ve can geldi yüzüme. Çok güzeldi. Üstümü de hiç sıkı giyinemedim. Şu an eksi 10 derece ama o kadar bunaldım ki içeride kat kat giyinemedim. Araba neredeydi? Araba da yakına gelmiş zaten. Hiç gerçekten koşarak. Şimdi saunadan çıktık, arabaya geçtik. Biraz saunadan bahsetmek istiyorum, spa'dan bahsetmek istiyorum daha doğrusu. İnanılmaz keyifli bir deneyimdi. Bence fiyatı da oldukça uygun. Yani hem İskandinav ülkesindeyiz, Türkiye'de ben bu fiyata gidemiyorum yani. Hem de kuzey ışıkları izlenen bir yer, adı Aurora Spa. Dışarıda jacuzzi'si var, böyle bayağı geniş bir jacuzzi var. Biz oradayken bir grup insan daha geldi. Çok da tatlılardı bu arada buraya. Turla gelmişler, arkadaş olmuşlar falan. Biraz onlarla sohbet ettik. Kemerimi takmam lazım. Dışarıdaki jacuzzi böyle 10-15 kişi falan alıyor. Çıkarken içeri girince size havlu veriyorlar, bornoz veriyorlar ve dışarı çıkarken böyle bir tane bere var çıkmadan önce. Onu takmanızı tavsiye ederim. Ben bir kısmında taktım, bir kısmında takmadım. Yani saçım da ıslaktı dışarıda hava eksi 10 dereceyken. Bilmiyorum sonuçları ne olur ama hani üşüdüğümü hissetmedim. Olabildiğince suya yakın durdum zaten. Keşke kuzey ışıklarını da görebilseydik. Orada jacuzzi'deyken görebilmek mükemmel olurdu ama saat 8-10 arasıydı bizim randevumuz. Ondan sonra görünür oluyor. Ve hani son seansta 8-10 arası sanırım. Biraz daha bilgi vereyim eğer gitmek isterseniz. Bir tane beyaz bileklik veriyorlar. O bileklikler hani dolabınızın anahtarı gibi. Onu okutuyorsunuz. Böyle çipli bir şey. Kilidi açıyorsunuz. İçine eşyalarınızı koyuyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz. Size girdiğinizde zaten bilgi veriyorlar. Bir yüz maskesi ve ayak bakımı gibi bir şey söylediler. Ben ayak masajı falan sanmıştım. Onlar birazcık şeydi hani laf olsun diye gibiydi. Verdikleri maske tam anlamadım. Belki de peeling demişlerdir. Çünkü peeling gibiydi yani. Ayakta böyle ayağınızı bir kovaya sokuyorsunuz. Buraları çekmedim. Hem içeriye insanlar rahatsız olmasın diye böyle kamera sokmak istedim. Ayağınızı ona koyuyorsunuz. Yani normalde 20 dakika falan sürüyor dediler ama biz 5 dakika tutup bıraktık yani hiçbir işe yaramıyordu.
Yüz maskesi de yüzde durmuyordu. O sanırım peelingti. Onunla bir böyle yüzümüzü yıkadık. İçeride 2-3 tane ayrı sauna var. Saunalara giriyorsunuz. Sonra içerinin de güzel bir sıcak havuz var. İçerideki havuz çok daha sıcak. Dışarıdaki de bayağı sıcak. Dışarının havasıyla temasa geçmekten ufaktan böyle ılıyor gibi oluyor. Ama kesinlikle üşütmüyor. Sonra ben yapmadım ama ekipteki herkes yaptı. Hatta bana da birazcık psikolojik baskı uyguladılar. Bu soğuk duş gibi soğuk bir şeye giriyorsunuz. Gölü delmişler, orada merdiven koymuşlar. Oradan böyle içine giriyorsunuz. Herkes denedi, böyle bir 10 saniye falan durdular. Ben denemek istemedim. Çok faydalı değil diye biliyorum. Özellikle kadın metabolizması için o kadar soğuk suların. Çok da hani denemek istemem. Herkes bir daha ne zaman geleceksin dene falan filan dedi ama yani her şeyde denememe gerek yok. İstediğim şeyleri denerim diye düşündüm. Ortam inanılmaz keyifliydi. O grup böyle bir zaten çok eğlenceliydi. Biraz onlarla konuştuk falan. Geri kalanı çok huzurluydu. Rahatladık. Sıcak suya girmek. Ayağımızda bu kocaman kocaman botlarla yürümekten çok yorulduk. O yüzden inanılmaz rahatlatıcı oldu. 2 saat sürdü toplamda. İşte bir dışarı çıktık, bir içeri girdik, bir saunaya girdik falan derken çabucak bitti zaten. İçeride su ve çay ikramları da vardı. Yeşil çay yapmışlar. Çok da güzeldi, çayın markasını sormayı düşündüm. Hatta tadı güzeldi. Yanına bal falan koymuşlar. Öyle gelirseniz kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı da 2500 TL falan kişi başı. 500 tek. Aynen 500 tek. Şimdi oradan çıktık, saat 10'da Abisko'ya gidiyoruz. Abisko National Park'a. Orada kuzey ışıklarını yakalamaya çalışacağız. Hava bugün çok da bulutlu değil, biraz rüzgarlı. Umarım şansımız yaver gider. Evet arkadaşlar, UFO gördüm. Dur ya. Arkadaşlar az önce kuzey ışığı gördük. Yani şu an bir tık sakinlemiş halim. Abisko'ya gidiyorduk. Daha 10 dakika falan yol gitmedik. Ben bu arada sürekli yapay zeka ile konuşuyorum, yani Gemini kullanıyorum şu an. Gemini'yle de sürekli konuşuyordum, işte Spa'dan çıkacağız, Abisko'ya gideceğiz vesaire diye. Bana dedi ki Abisko'ya giderken dedi sağ taraftaki kişinin sağ tarafı sürekli kontrol etmesi gerekiyor dedi. Yani ışıklar o saatlerde oradan başlayacak dedi. Ben de baka baka gidiyorum. Görür gibi oldum böyle, çünkü hani tam emin de olamadım çünkü bulut görüyorsunuz hani sürekli dünden beri. Herkeste de böyle oluyor. Işık gördüğünü sanıyorsunuz ama bulut çıkıyor falan. Ya dedim acaba gördüm mü göremedim mi falan diye bakıyorum. Sonra telefonla kontrol etmeniz gerekiyor. Telefonda böyle ışık olduğu belli oluyor telefon kamerasıyla bakınca. Orada yeşil yeşil gördüm. Sonra çığlık çığlığa direkt kendimizi arabadan dışarı attık. Üstümüzde hiçbir şey falan da yoktu böyle. Biraz üşüdük de. Ama biz dışarı çıkınca daha da arttı. Biraz daha böyle gökyüzüne doğru çıktı. Sağ taraftan daha üstümüze doğru çıktı. İnanılmaz yani, böyle sihirli bir şey. Çok güzel hissettik. Umarım daha fazla da görürüz. Çok uzun sürmedi. Bir 2-3 dakika falan gördük. O yüzden hiç çekemedim bile. Bir baktım GoPro'yla ama çıkmadı sanırım. Çok heyecanlıyız. Sürekli böyle gözüm karda, sağda, solda. Bugün Kiruna'da 3. günümüz, artık son günümüz maalesef. Gece neyse ki kuzey ışıklarını gördük. Yani çok göremedik. Böyle bir 2-3 dakikalık gördük. Böyle saatlerce izledik gibi olmadı ama gördük yine de. Neyse, şimdi size anlatmak istediğim bir şey var. Biz arabayı bir günlük kiralamıştık. Sabah 9.30'dan ertesi gün 9.30'a kadar. Arabayı bırakmadan önce şey yapmak istedik. İnsanlar bana bakıyor, dikkatim dağıldı. Arabayı bırakmadan gelip valizlerimizi tren istasyonuna bırakalım dedik. Burada kilitli dolaplar var. Tren istasyonu da şöyle, zaten göstereyim. Küçücük, hemen şurası istasyon. Şimdi oraya bırakacağız valizlerimizi. 10-20 tane falan dolap var. Orta boy valiz de sığar, bir küçük boyu da var. Ona da eşyalarınızı da sığar. Ayrıca da ücretsiz, hepsinin üzerinde anahtarını bırakıp gitmişler. Siz oraya bırakıp anahtarı alıyorsunuz. Şimdi onları bırakacağız. Böyle bayağı küçük. Sıcak da bu arada. Olur da beklemeniz gerekirse burada bekleyebilirsiniz.
Tuvaletleri var. Dolaplar da böyle. Artık valizlerimizi de bıraktık. Arabayı da bırakacağız. Sonra Kiruna'da çok fazla boş vaktimiz var. 6.30'a kadar yapılacak her şeyi yaptık aslında burada. Merkezde yapacak bir şey yok. Arabası da yapacak bir şey kalmadı. Keşke kayak falan olsaydı böyle yakın bir yerde. Aslında şu arka tarafta şurada bir tane pist var. Ama çalışmıyor gibi. Yani hiç böyle yukarı çıkan telesiyej falan yok. Arabayı bırakalım, bir kafeye gidelim. Sonra karar vereceğiz ne yapacağımız. Arkadaşlar burası da demir madeni. Gece burayı inanılmaz ışıklandırıyorlar. Böyle hepsinin üstünde nokta küçük ışıklar var. Işıl ışıl kocaman bir bina gibi görünüyor gece baktığımız zaman. Şöyle bir bilgi öğrendim. Sanırım buradan Eyfel'i 6 kez yapacak kadar maden demir çıkarıyorlarmış bir günde. Bir günde 6 kez Eyfel'i yapacak kadar. Her şeyimizi bıraktık. Eşyalarımızı istasyona bıraktık. Arabayı bıraktık. Yürüyerek merkeze geldik. Birazcık kar botlarıyla yürümek zor oluyor. Otobüse binmek istemedik. Zaten 6.30'a kadar neredeyse boşuz. Yapacak çok bir şeyimiz yok. O yüzden yürüyerek en son böyle bir güzel o evleri göre göre merkeze gidelim dedik. O tatlı İskandinav evlerine. Ama navigasyon bizi kötü bir yoldan götürdü. Yani Sanayi Mahallesi bir yerden geldik merkeze. Olsun diyelim. Kiruna'yı iyisiyle kötüsüyle her türlü görmüş olduk. Biraz yorulduk. Buranın zincir bir kahvesi var. Kahve markası var. Espresso House. Oraya oturduk şimdi. Bir su aldık. Sular ücretsiz bu arada. Hani su istediğim zaman hani soruyor nasıl su diye. Ben de normal su dedim. Şöyle bardakta bitirdim. Çeşme suyu içildiği için burada her yerde normal su aldım. Çok da güzel tadı bu arada. Sular da hani şişeli sular pahalı. Böyle bakkal gibi yerlerden alırsanız, büyük marketlerden almazsanız 50 sek falan yani. 200 lira vermeye çok da gerek yok. Şimdi geldik buraya oturduk. Sabah bir kahve içmiştim, o yüzden kahve içmek istemedim. Çay aldık, bildiğimiz Earl Grey çayı. Kanel bul aldık. İlginç bir şekilde buraya geldik geleli hiç yemedim. Bunun hayaliyle yanıp tutuşuyordum açıkçası Türkiye'de. Şöyle bir ortamı da göstereyim. Ve şurası merkez, hemen merkezi daha bakın. Arka tarafta böyle. Bundan yemedik çünkü bunun böyle minik minik parçalı satılanı var pakette bir tane çoklu. İlk geldiğimizde trene binerken onu almıştık. Onu da trende acıktık falan, yemek yoktu yanımızda. Full onu yedik. Sonra buraya geldik. Yine tam böyle yemek yiyecek yer bulamadık. Market falan bulamadık ilk geldiğimizde. Karnımızı onunla doyurduk. Birazcık gına gelmişti açıkçası o tatlı. O yüzden şu ana kadar yemedik. Şimdi bir tadına bakacağım. Hatta şimdi birlikte bakalım. Hayal ettiğim gibi. Bizdeki elmalı pastayı biraz andırıyor. Tarçın zaten bol, cinnamon bol gibi bir şey. Adı kanel bulle. Üzeri bol şekerli. İçinde elma püresi var sanırım. Şunlar elma püresi. Bayağı lezzetli bir şey bu zaten. Hamur için çok güzel yapıyorlar. My reflection still there. The marquees, they are